daamid ja härrad , poisssüdrukud , teie kõrgedesse silmadesse on jõudnud teine tase , see on Level Ühe iganädalane podcast , mina olen Sten , minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri . tervist . Allan . tšau . ja Ragnar . tšau . Te kuulate , vaatate saadet numbriga 382 . täna teie stuudiosse sõitsin tõuksiga , äkitselt torkas ninna kanepilõhn , mõtlesin , et keegi teeb akna peal ja siis järgmised 500 meetrit oli ikka veel ninas kanepilõhn , mõtlesin , mis jama on . ja siis selgus , et see särgita noormees , kes minu ees rattaga sõitis , tegi samal ajal kanepit . Rattaga sõites või ? jaa . see on tase omaette . see , sa saad ju teha nii jointi kui ka seda e-piipu või mis iganes see on , et . kas sa kontrollisid , mida ta tegi või ? ei . ma ei peatanud teda ja ei küsinud , noormees . oleks võinud teha mingi citizen arresti või midagi . mis trein see on ? eks me ükskord jõuame sinnamaale Eestis ka , ma loodan . ei no ma olen . tema on juba algust teinud igatahes . hipsterite linnakus isegi näinud , kuidas tüüp teeb e-piibus , teeb kanepit ja siis istub autorooli . see on juba jah , sihuke problemaatiline teema . aga noh , mis sa teed ? suvi veel kestab , nii et olgem suvised . Ei pea särki selga panema . ei pea autoga ka sõitma . see oli loo moraal , et mitte see , et pohhu see kanep , aga ära sõida ja niimoodi , et sul särk seljas on . pane , võta vabalt , ilma särgita . ilma püksteta ka siis juba . jah . ainult sandaalid . ja sokid . Võtame vabalt ka kommentaariumis , alustame kohe emailidega . mitmuses , üks on , oota , ma jõuan , mis see teine on , aga alustame Taneli meiliga . Joo kutid , Andrile küsimus , et mis kaardi ostsid , kui saladus pole ning mis oli esimene mäng , mille kohe käima panid uue kaardiga ? ise 3080 Ti kätte sain , oli Cyberpunk kohe esimene , mille käima panin , puhtalt selle mängu maailma ilu pärast , mille RTX asjadel juurde seda andsid . Oli tore saada nagu iga teinegi , jätkake samas vaimus . aitäh , Tanel . Võiks praegu Telegrami lahti võtta , tegelikult ma siis peangi võtma , sest et seal sa võiks nüüd hoiatada ette mind selle küsimusega , sest et seal oli vahepeal , ma vahetasin arvutitarga ühe tüübiga oma graafikakaardid ära , sellepärast et minu konkreetsel mudeli vesijahutusplokk oli liiga suur ja siis ta ei mahtunud selle reservuaari taha . Spontaansus on selle nimi , punkt üks  ja punkt kaks , vesijahutuse probleemid ja sinu arvuti ei ole nagu eriline üllatus . ehk siis mul oli Strix asuse oma siis ja ma vaatan just praegu , et tema otse mode'is boost clock on 1935 megahertsi , aga ma vahetasin ta praegu lahjema vastu ära , et oleks siis , lahjem vist oli MSI äkki või ? 1740 megahertsi boost clock . aga mis mängu ma esimesena käima panin , ma ausalt öeldes arvan , et see võis mingi video renderdus olla , mille ma panin esimesena käima . oi , aga teisena mängu , Cyberpunki vist äkki või ? no näed , te olete sama masti vennad . Taneliga . Ja veel meili peal , võib-olla tähelepanelikud märkasid , et sisukord ei jõudnud sel nädalal ja Henri kirjutas , et mis case on . Kui ma seda ei tohi panna , ma küsin igaks juhuks üle Henrilt enne veel , kui me saate üles viskame , kui ma ei tohi seda jagada , siis siia tuleb lihtsalt pikk paus . Aga nädalavahetusel viskasin näpud püsti Võsul ja kõige selle rahmeldamise rüpes suutsin oma telefoni rahva sekka ja liiva sisse lootusetult ära kaotada . Kahjuks see pole halb nali / vabandus , et päästjaid pohmas peaga sisukorra loomisest . See tähendab seda , et 381. saade jääb seniks sisukorrast ilma . tõenäoliselt aga järgmiseks saateks on kõik joond aetud ning elukorraldus saab jätkuda vanaviisi . Seniks aga teile kõike paremat ja suvi kestab veel . ma nägin mingisuguseid Võsu rannafesti pilte . Ja siis vaata Discordis meil tekkis ka arutelu selle üle , et kas sa tohid , tähendab mina plootsin tekitada , kas sa tohid nautida Võsu rannafesti , kui sa oled täisealine üldse sest et need pildid olid ikka nagu päris õudsad . Siuksed 15-16-aastased oma mingisuguse anime mütsidega esireas viiele miinusele näppu viskamas , ma olen nagu mingi kurat küll , kõik laulavad koos ilmselt , mul pole aluspükse , sul pole aluspükse .
oh issand . aga aluspükste mitte . aluspükste mittekandmine ei ole ju nagu puhtalt täiskasvanutele mõeldud meelelahutus mm-hmm. . see on kõigile . see on kõigile. Nii mitmetasandiline küsimus , aga ma vastan sellele niimoodi , et ma käisin nädal enne Võsu rannafesti Võsul ja ma ütlen , et väga mõnus oli . ilma aluspüksteta ? Aluspüksid olid jalas mm, . Okay. Tegelikult vahepeal olid ujumispüksid ja siis jälle aluspüksid . et Pepul oleks kuiv , sest et ma olen vana inimene juba . ma näen muidu . tõsi , see on tõsi . linn . Liigume Discordi , siin on vist üks varemast ajast Lassi kommentaar . According to the Nintendo Direct , live alive is pronounced using the second meaning both times , so it rhymes with dive a dive . ehk siis live alive . ja vastab tõele , läksin kuulasin ise järgi , et tõesti Nintendo on kasutanud live alive'i . jumal teab , miks selline nimi üldse esialgselt valiti , aga noh , elu on keeruline  see on äkki mingisugune PR-trikk , et lihtsalt anda põhjust rääkimiseks mm-hmm. Otsused . Fox mainib , et see Plastronaut kõlab nagu Starbound Andri kirjelduse põhjal . Ma võrdlesin neid kahte mängu omavahel ja kirjelduse põhjal võib tõesti kõlada , jah . aga aga Plastronaudil sisu on veel vähe praegu , et ta saaks kõlada sarnasena . just eile õhtul mängisin seda ja siis mu elukaaslane oli mu selja taga ja küsis , oh , mis see on . ja siis ma ütlesin , see on Eesti mäng . ja siis tal oli , ohoo . aga ma ei küsinud ta käest , kas ta tahab minuga seda koos mängida . ma veel ootan , see on nagu soojendus . igasuguste mingi grupiseksiga , et see nagu peab oma hetk olema , kui sa küsid seda . kas tohin teiega liituda ? jah mm-hmm. . Andri kirjutas , viskan siia tehnilise kommentaari , greenscreen'i väljalõikamine on tänasel saatel palju parem , oleme ka lõpuks inimeste värvi . väga passiivagressiivne kommentaar . mida vittu , ei olnud . kõik eelnevad saated on lihtsalt nii kohutavad . ei , lihtsalt seekord oli parem ja Fim Conte jälle taaskord jätab mitmel teemal erinevaid kommentaare . Kõigepealt selgitab , mida tähendab silmade emoji , see on huvipakkuv või põnevusega jälgimine . Plastronauti kohta ka tema märkab sarnasusi Starboundina , Starboundiga , aga kui sul on Starbound juba olemas , küsib , kas Plastronaut on enda hinda väärt . toetage Eesti mängutööstust . oska Eesti mänge , neid tuleb nii harva välja mm-hmm. isegi kui ei mängi . jah , täpselt , või nagu selles mõttes , et nagu ma ei tea , tellid Wolti , maksad neli korda sama palju noh mm-hmm. ma just kontrollin üle , mis mäng see oli , aga Headbangers in Holiday Hell see oli vist ka Eesti oma või vähemalt Eesti sugemetega mm-hmm. Ja developer vikerlane , mille ma ostsin kunagi ja siis ma pole kordagi tööle pannud seda see on okei okay. Aga ma jõuan selleni veel kunagi võibolla . Plastronaudist nii palju , et täna just vaatasin , seal oli üle 60 väga positiivse arvamuses tiimis mm-hmm. ma arvan , et neist pea enamus on eestlased ei , aga peaasi , et on positiivsust ning Mägi kohta kirjutab Fim Conte , see rekord oli ühes matšis , kui ma õigesti mäletan , võrreldes enamus sama aja shooterid , mis olid 32 mängijat või midagi sellist ja sellega , et Battlefield alles nüüd pakub 128 mängijat , siis see 256 oli päris tugev . jah , oli küll , muljetavaldav , kahju , et enam mängida ei saa mm-hmm. . Need olid kommentaarid sel nädalal , jätke neid ikka igale poole , Facebooki , Discordi , Youtube'i , podcast at level1.ee , kuhu iganes veel , kus te arvate , et me need üles leiame mm-hmm. . räägime mängudest . Oh, yeah. Allan yeah. . Xenoblade Chronicles 3 . hea mäng . aitäh küll . aitäh , liigume edasi . liigume edasi . jah , sa oled vist kõik need mängud läbi mänginud või ? Ei ole , ma olen mänginud tegelikult läbi ainult teise osa ja teise osa selle expansion'i okay. või eelloo siis teisele osale . Esimene jäi mul pooleli , sest see toonase kombat nagu ei tundunud eriti kõnetavat , aga ma arvan , et ma teen selle mingi hetk läbi mm-hmm. ja Xenoblade Chronicles X on mul üldse puutumata
Okay. No, aga ta on mu riiulis olemas, nii et küll ma selleni ka kunagi jõuan. Ühesõnaga, sa oled siiski fänn. No, ma ei tea, kas fänn just, aga selles suhtes, mul plakateid ja ma ei tea, mingit voodipesu ja siukest asja ikka ei ole seda elusuuruse, seda kallistamispatti ja vaad, mida sa töö seal kaisu võtta, panime tüdrukuga. Mütre ja Paira seda kallistuspatti ei ole kahjuks ja kujusid ka ei ole kapi peal, et, aga ei, kolmas osa selles suhtes võrreldes teise osaga nüüd on siuke väga depressiivne, et seal on absoluutselt kogu aeg on siuke, et nagu kõik on halvasti ja et, noh, vähemalt senimaani, kuhu mina mängin on, et mul on nüüd mingi 6,5 tundi, 7 tundi umbes on mängitud, et mis on selle mängu puhul muidugi täiesti algus, et ma arvan, et ma saaks detailsemalt sellest mängust võibolla mingi 30-40 tunni pärast alles rääkida, aga senimaani on vähemalt siuke hästi, hästi depressiivne vibe sellel mängul. Aga isenesest, noh, mängitavuse see on nii nagu Xenoblade ikka, veidi uuem kombatsüsteem ja ma ei tea, noh, kaart on uus ja et selles suhtes senimaani on jah tore. Mina olen 1,5 tundi mänginud, ta visuaalselt näeb ligi kutsuvam välja kui need eelmised osad kuidagi. Kus juures ma ütleks, et klassikalisem. Pigem mulle see värvi valik see kord nagu väga ei istu. Et ma arvan, kuidagi et siuke liiga kuidagi pruun või siuke kollakas on. No seal see kogu narratiiv on üles ehitatud suurele sõjale, siis ma arvan, et see on pisut ka natukene taotluslik, et ta on selline depressiivsem võrreldes siis eelmiste osadega, jah. Aga jah, võitlussüsteem on tõesti ja seal on mingi automaatne võitlemine ka, et sa ei pea kogu aeg ise nühkima. Tegelased saavad nõrgemate löökidega ise ka hakkama. No seal ongi see, et see nii-öelda nõrgemad löögid on siis jah automaatselt, lihtsalt see ongi see, et see kogub sulle seda nii-öelda skillide nii-öelda seda ma ei tea, kuidas see. No, ta on seal mängus on teda kutsutud kui agro, ma ei tea, kuidas seda nagu eesti keeles kutsuda. On sul mõni hea sõna, kuidas seda pane lihtsalt no, tähelepanu. Tähelepanu, jah, on see, et see täitub seal, et saad enda neid oskusi väljendada kolli peal. Väljendada. Just. Enese väljendusoskust rakendad kolli peal. Üks asi, mis mulle alguses silme jäi selle 1,5 tunni jooksul, mis mina suutsin sinna mängu alla panna, oli see, et esimesed vahevideod olid võrdlemisi pikalt, see tundus nagu selline klassikaline anime episood, mingi 20 mintsa pikk, kus nad seal müttesid kuskil treeningväljangutel ja üritasid seal mingit tundi läbi viia. Ja ma just tahtsingi küsida, et 1,5 tundi, et kas sa vaatasid siis ainult vahe videosid? No enam jäält, jah. Seal lõpus sai ikka natukene matistada ise ka ja selles esimeses suuremas avatud alas ringi liikuda. Mis on päris uus. Tegelikult selle nagu mängu puhul arvestades, kui mahukad need Xenoblade Chroniclesid on, siis mulle reaalselt meeldibki veidi see ka, et kuskil siuke esimesed 10 tundi antakse sulle üsna siukse tiheda vahega antakse neid õpetusi ka, et kuidas see kombatsüsteem ja see kõik käib. Et ei ole see, et sulle antakse mängu alguses mingi tutorial kohe kätte ja siis õpisi nüüd pähe ja õpi mängima. Suru läbi, jah. Ja hakka pihta. Et isegi tegelikult, kui ma hakkan mõtlema, siis Xenoblade Chronicles 2 isegi suht lõpupoole tulid ka veel mingid tutorial osad, et näidata, et kuidas on nüüd mingit ultimate asja saad teha. Et selles suhtes on jah hea. Sellega seoses mul on küsimus. Ilmselt peamiselt meie naiskuulajatele, kui neid peaks eksisteerima, siis millise mängu voodipesu te annaksite andeks, kui te esimest korda tüübi magamistuba näete? Kas see on turu-uuring laeke jaoks praegu? Ei, nagu...
ole aus , ära hakka keerutama , ütle kohe otse . selles mõttes , et ma korraks peas mõtlesin , ma ei ole , no okei okay, , ma mingisuguste asjade voodipesu olen näinud mingisuguses Hispaania laos , aga see on mingi Spider-man on ju , et aga selle jätan välja . aga et nagu millise mängu voodipesu , kui sul on nagu põhimõtteliselt ükstaskõik , mis mängu voodipesu võimalik omale koju osta , mida ma tean , et reaalsuses ei ole . et nagu millise mängu voodipesu ta annaks , et ta andaks . oota , aga siit võiks ju siis veidi laiendada ka , et millise pidžaama te andeks annaksite , et kas see on Spider-mani oma või mis iganes neid tehakse . minu meelest , kes pidžaamat üldse kasutab . ma mõtlesin ka sama asja . juba see on moment , mida sa pead mõtlema , et kas üldse pidžaama kasutamist andeks annad . no kui sul külm talv on , küll sa siis kasutad . paned kaks tekki . ongi noh , kui sa ei ole alasti maganud , kas sa siis üldse oled maganud ? ikka olen . oi oh, jah , vot siis jätke vastused kommentaaridesse aga Ragnari all on , saate ka avaldada muljeid Stray kohta . väga nunnu oh, on . tore mäng on , mulle see juhitavus veidi hakkas närvidele käima vahepeal , aga muidu mäng ise on väga tore . sa mängid nüüd konsoolil ? ei , arvutil . kass ei peagi olema lihtsalt juhitav . No, ta on ju kass , ta on isepäine , kass , kes käib omapäid ja kõik see , et arvutil see otseselt mind ei häiri , et pigem häiris see , et ma proovisin PlayStation 4 puldi lükata sisse ja mäng ei tuvastanud seda lihtsalt ära . ja mul on jätkuvalt mingid probleemid seoses nuppudega , et lihtsalt mingid asjad ei tööta , ma ei ole nüüd pärast viimast update'i tööle pannud . 3 tundi mänginud , aga teema oligi see , et ma ei saanud edasi lihtsalt , sest ta käsib , vaata , sul kasutada ühte võimet , mis tapab neid kolle  ükski nupp ei tööta . kas sa mängid seda läbi Steam'i või ? läbi Steam'i , jah . Steam'il ja PlayStation 4 puldil ongi probleem üleüldine , sa pead eraldi mingisuguse driver'id või asjad sinna peale panema . sa pead , tegelikult vist oli see , et kuskil setting utes oli linnukene , et lubas PlayStation 4 pult , aga mingi Xbox'i puldi setting utega . aa , okei . aga mul see probleem läks üle nagu klaviatuurile ka , et esialgu oligi probleem klaviatuuriga , et teatud nupp , mis pidin kasutama , et edasi pääseda , ei tööta , kõik muud nupud töötavad . okei, ma mõtlesin , et ma võtan puldi . Pulti täpselt sama teema , kõik teised nupud töötavad , liikuda saan , igale poole midagi teha saan , aga seda ühte tegevust teha ei saa . kas sa mõtled erivõime all nüüd seda , et sa saad seda mingit lampi seal ? okei . jah , et see lihtsalt ei töötanud , esialgu ei töötanud mäugumine , sellest ma eelmine kord ka rääkisin . see läks nagu korda pärast restarti . aga see pole nüüd korda läinud , võib-olla see viimane uuendus , mis oli mingi 20 megabaiti , see parandas selle ära , ma ei tea . sest mul reaalselt ainuke probleem , mis nagu sihuke tehniline oli see , et olgugi , et mäng jooksis kogu aeg 60 kaadrit sekundis , siis mingid kohad olid lihtsalt see , kus frame drop ei toimunud , aga pilt hakkis . Ehk siis läks nagu süngist välja või ? põhimõtteliselt küll , jah . okei . ja mul oli veesünk ka peal , et ma ei saanudki aru , et mis teema sellega on . Kas veesünk ise ei või mingit sihukest asja teha või ? ma ei tea . tavaliselt nagu ei tee , veesünk ju selle jaoks ongi , et sa lukustad nii-öelda . no arvutimängurid ütlevad selle peale , et esimene asi , mis sa seadetest pead maha võtma , on veesünk . No ma ei tea , mõni mäng läheb ikka väga koledaks . Veeanimatsioonid lähevad süngist välja . Ja sa ei teadnudki , see viisünk ongi veeanimatsioon . ma olin tegelikult hästi üllatunud , kui lahjat arvutit see mäng tahab , olgugi , et ta nägi väga ilus välja . kassid on väiksed . Kassid on väiksed , jah . jah , see karvamehaanika ja kõik see desolation , mis läheb sinna alla , on , nõuab seda vähem , vaata , sest kõik muud on robotid , vaata , tema on ainuke karvane elukas seal . aga Ragnar , sa tegid läbi selle mängu , eks ? ei ole , ma ei ole veel , jällegi seda pärast viimast uuendust ma ei ole nagu edasi mänginud . mäng jäi pooleli puhtalt sellepärast , et ma ei saanud edasi . aga ma tean , et mul on mingi 3 tundi ainult mängida selles kohas , kus seda võimet või seda lampi sai nagu kasutada . see ei ole mulle nii pikk mäng eriti . reaalselt tol ajal kõige rohkem meeldis see , et see mäng on selline , kus sul ei ole nagu otseselt mingit väga kurba nagu asja . et see on nagu , mäng ongi sihuke neutraalne . no veits on ju , et jääb sõpradest ilma ja on lahku , läheb neist ja veedab aega mingis düstoopilises maa-aluses linnas , kus on kurvad robotid . okei, need on robotid , sa ei tunne neile kaasa , ma mõistan seda nagu .
moraalsel tasandil , aga veits on kurb , sest nad elavad kõik sitast elu seal all . Kardavad mingeid kolle ja . sa pead ju mingisuguse narratiivse vastuolu looma , et sul oleks nagu motivatsioon läbi mängu paremaks saada või kuhugi nagu edasi jõuda või midagi muuta . sest kui sul kõik on kogu aeg hästi , siis miks sa siis nagu teed seda üldse , et pane mäng kinni , et midagi ei muutu sellest ju . jah , oota , aga sa oled mängu läbi teinud , ära midagi spoilerda . Sa võid... seal ei ole väga midagi spoilerdada . ära midagi spoilerda , aga ütle , mis lõpus juhtub . aga ma küsin ühe küsimuse . jah , küsi . Et kas see on väga jabur , ütle lihtsalt , kas see on väga jabur teooria või mitte . et kas kassi , mis ta nimi üldse on , ongi kass lihtsalt , igatahes . tal ei ole nime . et kas kassi tegevus , Juhan või ? okei , nagu õigluse Juhan , okei , igatahes . et kas kassi tegevus viib selleni , et robotid pääsevad sealt maalt välja . kas see tegevus viib revolutsioonini ? ei . okei okay. , veits pettunud . sest praegu nagu minu 3,5 tundi tüürib selleni , et ma aitan kaasa väljapääsule . no ütleme siis niimoodi , et seal on areng . aga see areng jääb nagu õhku rippuma . kõikide robotite mõistus läheb kassidesse üle ? ei , põhimõtteliselt mõtle ise edasi . kas me näeme teist osa või ? ei , see ei ole . ma arvan , et see mäng ei vaja teist osa . see on nagu siukse visuaalse kogemusena , sest noh , põhimõtteliselt ta ikkagi on ju nagu sihuke jalutamissimulaator ja natukene siukest siis mõistatuste lahendamist ka , aga . jalutamissimulaator , hüppamissimulaator , mängumissimulaator , nurrumissimulaator . kratsimissimulaator . jah , kratsimissimulaator . Njaugumine oli kõige toredam asi seal mängus . selle mänguga hästi üllatav minu jaoks oli see , et ma käisin reedel pulmas ja täiesti tühja koha pealt üks inimene , kelle puhul ma poleks elu sees arvanud , et ta huvitub videomängudest üldse , hakkas mulle rääkima sellest mängust , kuidas ta tahab seda nii väga mängida ja ta on vaadanud otsast lõpuni Youtube'i mängu videod ära selle mängu puhul . ja mul oli nagu täiesti siuke , et nagu vau , esiteks , kui sa tead , et siuke mäng eksisteerib . et sa vaatad videoid , et sa vaatad nagu noh , otsast lõpuni mängu puhul , mis on tegelikult suht nagu värskelt alles välja tulnud , et sul need mänguvideod ei ole ju nii kaua ringelnud . Andri Instagrami reelsides on väga palju , kuidas inimesed filmivad , et nad mängivad seda ja siis nende kass jookseb seal ka ekraani ees kaasa . jaa , nii nunnu . ei , sellega ma olen kursis jah , aga lihtsalt , et nagu see mäng on tõmmanud enda juurde inimesi , kelle puhul mina elu sees ei oleks arvanud , et nad mängivad või oleks üldse mängudest huvitunud . Kas inimene oli Varro Vooglaid või ? jah , täpselt . Sten , mul on üks küsimus , Rein , kaasa sulle . Kas sa Pärtlile kassi helisid lasid arvutis ? jaa , teda väga ei kottinud . ei kottinud või ? okei , mul hakkas , üks kassidest hakkas reaalselt vastu njaukuma . ma ju siis ta ei pannud tähele või oli fookus mujal . aga mingi hetk mängisin ja siis ta lihtsalt tuli kõrvale ja jäi magama . Nii põnev mäng . Nii põnev mäng oli tema jaoks jah . aga kas te peate seda mängu nagu selliseks , mida meenutad aasta lõpus kuskil topis näiteks ? Ikka jah . seal on erinevaid kategooriaid ka , kuhu see mahub . Parim kassimäng . parim kassimäng jah . nurrumissmäng . ja nominendid on . ei , aasta lõpus kindlasti võib meenutada selles suhtes , et ta on ikkagi , selles mõttes on ta meeldejääv mäng , et ta oli sihuke tore nunnu mäng . võib-olla natukene liiga üle haibitud , aga noh , selles suhtes , et ega mänguna on ta tore . ta on kõigile . palju sul neid mänge on , kus sa saad kehastuda kassiks ? ja siis sa ütled seda , et see on üle , no jätame kõik need asjad välja ja siis sa saad öelda , et see mäng on üle haibitud . ma arvan , et sellest mängust on räägitud piisavalt palju , sest et sa saad kassina mängida . Kusjuures ma tahan nüüd täiega PC moodi proovida , sest saab Spyroga mängida . ja San Andreas selle tegelase saab ka . ja see on tõesti asi , mida tahaks mängida . mingi välja venitatud CJ-na ja siis Garfieldina saab ka mängida , kuigi see Garfield nägi kõige rõvedam neist välja . aga kassina saab mängida Rain Worldis , Night in the Woodsis , jaa , sa olid kass seal . Kits.io , The Purring Quest , Cat Meat , Kato Robota .
CatQuest on ka olemas . Play with Gilbert , Magic Cat , Cats are Liquid . okei . kassi mängin sitaks . kas sa oled lihtsalt üheski kuulnud lihtsalt , ainuke , mis oli tuttav , oli Rain World . Kato Roboto on ju väga , see on Digital Devolveri mäng vist isegi või ? Tundub küll selline , peale vaadates . Ilus mustvalge Metroidvania-lik kassimäng , kus sa oled kosmosekiisu . Mjau . Mjau . aga ma leidsin noaarmängu nimega mingi Black , what the fuck . Black Sad Under the Skin , kus sa oled mingi noor kass ja lahendad mingit . sa oled puuma . jah , see on ka mäng . jah . vot siis . Igatahes liigume edasi . Ragnar , mis asi on Gwent Rogue Mage ? Gwent Rogue Mage on Gwenti , mis see ametlik nimetus tal oli ? The Witcher Card Game . väidetavalt selle esimene single player expansion . aga see tekitas minul küsimuse , et mis asi see Thronebreaker The Witcher Tales oli , kus sa mängisid ka kõiki lahinguid kaardimänguna . see on siis , loetakse nagu stand-alone single player component for Gwent The Witcher Card Game . et mis see vahe seal siis on ? mõlemad on eraldi ostetavad , mõlemad on single player , et kuidas saab üks olla uuem kui teine , igatahes ma ei tea . mingisugune . see on ametlik , sest nad on kinnitanud , et see on nüüd üksik . jah , see lause lihtsalt ei vasta tõele . aga tegelikult see on siis teine single player Gwentile tehtud nagu mäng . kas seda tavalist saab veel mängida või ? ja ikka . on see olemas ? ja tasuta , ei ole tal mingit . ja ei tohiks midagi olla . või ta lihtsalt kadus Xbox'i pealt ära . ta kadus siis vist jah , Xbox'i pealt ära . aga ma tahtsin seda öelda , et esimene üksik Gwenti mäng on see , kui sa ostsid omale PlayStation 4 peale need DLC-d , ostsid füüsilisel kujul , siis sa said Gwenti kaardid kaasa , siis said üksi Gwenti mängida . me saime ka Gamescomilt ju mingid Gwenti kaardid . saime või ? mingid üksikud kaardid said , mis Martin sain need omale . ei , kas need olid mingid külmkapi magnetid üldse või ? ma mäletan ainult Gwenti õlut . jaa , see oli hea . see oli tõesti hea õlu . Anyhow , jätkake . aga Gwent Rogue Mage on igatahes kaardimäng , kus sa mängid siis mingi maag nimega Al'Zur , kes on siis võetud Sapkowski loodud sellest universumist . ma vaatasin ka , et see tegelast on mainitud poole sõnaga teatud lühilugudes . et tema on üks nendest , kes siis lõi siis nagu lõviosa , ehitas tema üles , mis on siis need Witcherite need mutageenid , kuidas loodi Witchereid . et tema on siis see nagu esiisa . Lugu leiab aset mingi tuhanded aastad enne Witcheri tegevust . Lugu kui selline on niisugune , kui tore ta on seal , luuakse mingi raamistik sulle . aga tegelikult sa liigud mööda kaarti ja valid endale vastaseid ja võitled nendega . ja saad endale uusi kaarti pärast võitu , saad valida endale , mis tüüpi kaarte sa tahad , mida sa eemaldad  saab oma kaardipaki muuta konstantselt uute kaartidega , uusi kaarte ise teha ei saa selles mõttes , aga noh , iga lahinguga saad uusi . sul on nagu , mis seal oli , 4 kaarti põhimõtteliselt , aga iga kaarti sa saad lõputult uuesti mängida , sest mäng eeldab , et sa oled noob ja sured kohe ära . mis tähendab tegelikult seda , et need vastased varieeruvad , keskkonnad varieeruvad , kaardipakid kogu aeg vahetuvad , sul ei teki seda igavust , et kui sa kohe teise vastase juures ära surma saad , siis sa pead kogu aeg sama asja uuesti tegema , et seda õnneks ei ole  ja iga kaardi lõpus on siis boss , esialgu on mingi jäädraakon , pärast tuleb mingisugune lihtsalt mingi ämblikulaadne koll , siis on mingisugune troll ja nii edasi . et kui sa neist ükshaaval nagu jagu saad , esimesest ma olen jagu saanud , siis ma olen 15 tundi mänginud , siis sa said nii-öelda story'ga edasi minna . mis nagu tähendas seda , et sa said selle jäädraakonilt mingid mutageenid , et sul esialgu on kaaslane ka , kes on siis lihtsalt kaardi kujul , eksisteerib nagu kaardi laua peal  et sa saad see mutageenid , millega saad siis teha mingi eksperimendi läbi ja siis su see sõber saab nii-öelda surma seal ja siis sa pead edasi üksi jätkama . ja siis see koll , mis sa nagu lõid , see on siis muutuv lõpukossiks . Lõbus on , ma ei tea , ma olen suht hooked temast . ma olen mobiili peal mänginud teda , ostsin ta siis eraldi sinna ja arvuti peal mänginud . mobiili peal on kõik okei , välja arvatud see , et noh , sõltub su mobiiliekraanist suurusest , et veits tüütu on vajutada iga kaardi peale on ju ekstra power . sa pead kogu aeg väga täpselt sõrmega vajutama väiksel ekraanil ,
pisikest kaarti, kus on pisike roheline junn, pead leidma selle lõige koha, et see tööle läheks. Et see natukene häirib, et mingid asjad võiksid olla veits suuremad või see kõiki... Ta on nagu üle toodud ilmselgelt PC pealt, et ta näeks välja nagu PC versioon mobiili peal, aga see ilmselgelt ta ei ole nagu mobiili versioon. Ta ei ole väga mugandatud perfektselt mobiili versiooniks. See natukene häiris. Aga ma ei tea, käisin Võrus ja siis ma mingi 4-3 tundi mängisin seda bussis, et ei häirinud tegelikult nii väga. Akud sõi küll hullud, see oli päris hull. Mobiilimängudega ongi, kui nad on natukene suuremad ja natuke rohkem mängud, siis nad söövad jõhkalt akut. No jah, seal on ikka neid efekte on päris palju, toob sisse topitud ja laadimisajad on nad mobiili peal päris pikad, aga arvuti peal ei pane üldse tähele seda. Ja ei mida lõbus on, tore ja vastased mõlisevad sinuga ja sina mõlised vastastega ja kasutavad mingi portaale ja selle mõttes, et sa oled nagu Witcheri maailmas sees, et kui Witcheri mängus ma üldse tegelikult ei viitsin mängida, kui ent see on nagu minu teema, lõpuks ma just Witcheris kasutasin üldse neid konsooli käsklusi, et kõik need kaardimängud läbi teha, sain oma achievementid kätte, mis ei viitsinud. Aga siis seda ma küll viitsin mängida tõesti, et siin on, ma ei tea, mida ta nagu teismoodi teeb, keskkond on teine nagu põnevam lihtsalt ja tavaliselt Quenti ma mängisin ka. No ei on minu teema, lihtsalt ei läinud peale absoluutselt, aga see, et ta nüüd single player kuidagi tõtab paremini. See Witcheris olev Quenti ja siis see eraldi seisus ja Quenti mäng ilmselt ka nüüd see mäng, et need on ikkagi väga erinevad Quenti niguni. Seda niguni, jah, täiesti teissuguse lähenemisega erinevad kaardid. Aga see Rogue Maze'i erinevus ongi siis see, et ta ei nõua esialgselt Quenti, mitte midagi, sa ostad, ta mängid eraldi, seal on kaardid, mida ei ole algupärases mängus. Seal saad jah mingit deluxe upgrade'i teha, mis tegelikult tähendab seda, et sa saad mingid kaardid lihtsalt, mida sa saad tõsta oma Quenti mängu, online Quenti mängu ja kasutada seal. Muud tähtsustel tegelikult ei ole. Mm-hmm. Et selle mõttes on tore, et ta ei nõua mitte midagi, et ma võin lihtsalt offline ka mängida teda. Ei ole mingid nõuet, et ma pean olema onlineis ja et ühenduda kuskil koogi ja muud asjadega, et siis logid Facebookiga sisse ja mängid rahulikult. Mis selle hind on? Mobiilil oli vist 10 eurot, Steamis oli ta natuke vist kallim, kui ma nüüd jõksin, ma kohe vaatan. Storebase. What is this sorcery? Ei olnud sama, 10 eurot. No mobiilimängu kohta 10 eurot on ikka päris palju. No jah, kui sa vaatad nüüd, no võtta sa arvas, miks ma seda niimoodi ütlen, ongi sellepärast, et ma ei osta võimest üldse mobiilimänge ja see on esimene mobiilimäng, mis ma olen ostanud mingi viimese 3 aasta jooksul. Selles mõttes minu ajaks nagu ei ole jälle palju. Kuigi jah, vaadates nüüd arvustusi, siis kõik Quenti fännid, online fännid siis on tulnud siia Steami ja lükanud selle põhihinna kui miksti peale. Mis on, tundub põhjus olevat selles, et see on niivõrd lihtne. See on niivõrd absurdne lihtne ja rumal ja loll nende jaoks. Et see online versioon on siukene ägede metaga ja põhjalik ja keeruline ja nõuab mängijat hästi palju. Ja siis Rogue Maze on lihtsalt selline nii-öelda noobidele mõeldud, kõikidele mõeldud versioon sellest mängust. No, see online kvint, sellest nad ikkagi seda tahtsid ju e-sporti teha, eks siis, et sul peab see meta ja asjad seal olema suured selle jaoks, et muidu ju sa ei saa mingit suurte rahasummadega turniire korraldada selles. Mm-hmm. See ongi nagu veider, et mida nad siis ootasid, et see on ju kirjelduses igapool kirjas, et millega on tegu, et kui te ei meeldi, siis minge mängiga kvint edasi ja kui te... Sa ei saa fanboidele öelda niimoodi, no, tõsi, et kui ei meeldi minge mängiga originaalina. See ei tööta nii, sa oleks pidanud teises universumis selle mängu tegema. Pigem siin on ka see teema, et nad kõik janunevad Witcheri maailma mingid elementide järgi, et kohe kui tuleb mingi uus asi, siis kõik nõuavad seda endale. Et meil ei ole üldse ju olnud pärast siin seda Blood and Wine'i, meil on ainult mingi Thronebreaker olnud, Quent olnud, ma ei tea, ja ongi nüüd Rogue Maze, rohkem pole mitte midagi, et me ootame järgmiselt Witcheri. Olnud, meil on... Noh, seriaal on ka olnud, jah, täpselt. Aga noh, ma ütlen, pean silmas just mänge vaata. Et mängudest on ainult kaardimängud olnud. Et kõik ootavad midagi uut. Aga ma ei tea, mulle meeldib, minust täitsa tore mäng. Ma arvan, et ma panen sinna veel mingi 15 minutit. Hea mäng, 15 minutit panen veel. 15 tundi vähemalt veel alla. Vähemalt 15 minutit. Sest jah, 3 bossi on vaja veel alistada. Viimasel ajal ma olen jah jõudnud siis viimase bossini. Mis tähendab seda, et see kaardi peale sul on mingi 10 vastasse mängid seda korraga mingi 30 minutit vähemalt. Praegu ma olen jõudnud 9. vastaseni ja võibolla tema juures siis kaotan peal otsa peale alustama. Aga jällegi, see pole kunagi tunne, et see on mingi suur töö või tšoor, et ma pean kõike kordama. Et
piisavalt eristab ennast . Jälle siuksed mingid rogu-like elemendid on sisse pandud , et see vesitakse ära kiiresti . Et jaa , tore . Witcher on äge . Sõnad , mille järgi elada . Rääkides mängudest , mis on Leveli saadetes pika ajalooga , siis Hitman 3 sinna jõudis 26. juulil uus saarekene , mille peal uusi palgamõrvasid sooritada . Ambrose Island oli vist selle nimi , jep , täpselt nii . Jõudis mängu täiesti tasuta , ei pea midagi juurde ostma . Kui on Hitman 3 olemas , siis on ligipääs ka Ambrose Islandile olemas . Ma mingi paar õhtut nokitsesin selle kallal , ma ei ole seda siiamaani läbi mänginud , sellepärast et ma ei leidnud seda õiget vibe'i , et keskenduda või pühenduda Hitmanile 100%  . Käisin , kolasin niisama ringi seal ja vaatasin , mis seal peidetakse . On siuke päris huvitav , kuigi ta nagu esialgu tundus võib-olla natukene mitte lineaarne , aga natuke liiga kitsas kohati , et seal olid mingid käigud , mis olid hästi sellised kitsad , mis tundusid nagu ainsad viisid ringi liikumiseks . Tõenäoliselt ma eksin , tõenäoliselt on see avatum , kui ta nagu tundus . aga kõik on selline , noh , seal leiab mingi aset mingi öösel ja mere ääres ja vaatad kaugele merele , kõik on veel tumedam kui seal saare peal . et siis võib-olla vaatadki asjadest mööda , aga sihuke troopiline ja mingid piraadid kõnnivad ringi . Ühe korra suutsin kuskil köögis suvalise tädi õhku lasta gaasilekkega ja . Igasuguseid põnevaid asju saab seal tõenäoliselt teha . aga et sa ütled , et siis põhimõtteliselt üldine aura selle Hitmani uue levelil on väga teistmoodi . kusjuures teistmoodi , aga lihtsalt ta ei rabanud mind koheselt nagu paljud teised kaardid seda on suutnud teha . nagu Berliini ööklubi . nagu Berliini ööklubi , jah . Et kui ma nüüd ta läbi saan tehtud ja kui ma saan seda rohkem avastatud , siis saab siin mingi pingerea ka teha , aga hetkel nagu ma ei tea , praeguse seisuga kuskile keskele võib-olla , kui mitte allapoole . mitte et see oleks halb asi , sest kõik Hitman 3 kaardid on võrdlemisi head . ja veel üks asi , mida ma olen mänginud , on Multiversus . See on Warner Brothersi uus free to play kaklusmäng , mis on põhimõtteliselt nende versioon Super Smash Brothersist . mitte ajada segamini multiversumiga . Multiversus . jah . ma guugeldasin kogu aeg , siis ma panin multivers ja siis oli , ei saanud aru , siis multiversum . mis asi on multivers nagu , millist asja te mulle pakute ? aga multiversus ja on selline tore pun , mis paneb siis kokku versus ja multiversi . täpselt . ja multiversum on ta sellepärast , et ehk siis multiverse on ta sellepärast , et seal on erinevate sarjade ja filmide ja mängude ja mille iganes veel tegelased , seal on Scooby-Doo's Shaggy ja Batman ja sul on Iron Giant ja Steven Universe on vist selle multika nimi ja Adventure Time ja kõik siuksed asjad . Game of Thrones'is Arya Stark miskipärast on seal . okei , tema nime ma veel ei ole kuulnud . Aga free to play . ta on ju suur võitleja , ta võitis Night Kingi . jah . tappis Walder Frey ära ja okei . Spoilers , lihtsalt . no sorry , vana seriaal , saage üle . Igatahes point on siis selles , et see on free to play , aga free to play element või noh , free to play mäng on sellepärast , et tegelased on sul lukus ja siis tasuta saad sa mängida , sul on mingi neli karakterit umbes korraga mängitavad ja siis mingi igal nädalal vist vahetatakse seda , et millised tegelased lukust lahti on . ja that's about it . Sa teed tutorial läbi , siis sa saad Wonder Womanina mängida , ma eeldan , et tema jääb kogu aeg lahti .
ja kui sa teenid mingit mängusisest valuutat, saad sa lõpuks need tegelased ka lahti lukustada. Meeldan, et see võtab hästi palju aega, enne on mõistlikum raha sinna alla panna, kui sa tahad seda pikemalt mängida. Aga see mängitavus on okei. See on Super Smash Brothers, aga mitte nii hea. Miks sa ütled, et nii hea ei ole? Mina ei ole vaata Smashi väga mänginud kunagi, aga seda ma mängisin ja ta oli siuke lihtne ja lõbus. Ta on lihtne ja lõbus, aga Smashil on selline omadus, et sa saad alati võrdlemisi tihti saad aru, kus sa oled. Ja kõik teised Smashi kloonid, mitte et see oleks nagu nüüd negatiivne, aga ütleme Smashi kloonid, eksivad sellega, et muutuvad mingiks rämedaks visuil pornoks ja Multiversus nagu päris nii hull ei ole, kui oli näiteks Nickelodeon All-Stars ja mis iganes on, aga tal on ka mingi ohtralt olukordi, kus sa mängid ja siis sa üritad aru saada, et kus sa oled. Seal on miski pärast tehtud see valik ka, et sul on need protsentid koos kogu aeg lendavad tegelasega kaasas. Protsent näitab siis, et kui tõenäoline on, et sa lendad kohe sealt areenilt välja. Aga siis need on sul tegelas all kogu aeg ja siis nad hoverivad seal teiste tegelaste peal ja kõrvale all ja ka või. Päris nagu mind üldse eerin sellised asjad. Võibolla lihtsalt mu ekraan on suurem või ma ei tea, millest see nagu see nihestatu suurelt. Ma ei tea, mõni ka võrdumise lähedal ikkagi. Aga ma ei tea, minu jaoks oli siuke, kui me mängin seda nii palju, aga ta oli siuke nagu väga mõnus, lihtne fun. Ja tegin ise paar matsi onlineis ja kõik võitsin, tundsin hästi ennast, panin kiiresti kinni, sest et mulle ei meeldi taha. Enne kui tuleb see paratamatus. Ja, no. Aga võibolla siin on ka see vahe sees, et vaata, mul ja Stenil on see nii-öelda Smashi kogemus on olemas. Ja ilmselt küll, Et sul ei ole võrdlusmomenti lihtsalt. Aga noh, mina mängisin seda peamiselt selle põhjusega, et leida 17. septembriks mõni kaklusmäng. Enne kui sa lähed, siis minu ja Allani kogemus versus sinu kogemus on see, et sina oled alati olnud Saku originaali, ainult Saku originaali, aga meie teame ka käsite õllesid. Ja nüüd peame jälle Saku originaali jooma. Aha, siuke võrdus. Tavai, ma sain nüüd solvastud. Igatahes, jätka. Aga need tegelased selles mõttes on nagu tuusad ja mulle täitsa meeldisid. See kuidagi nagu ala näiteks nagu Wonder Woman mind ei häirinud, et nii siuke nagu multikalik oli ja kõik see, et tal nagu, noh, esimene mäng mul oligi see, et ma mängisin Adventure Time'i selle, mis see tegelane seal nüüd on? Kumb neist? See, kes autoks muutus. Jake. Ja Jake ja ostu. See oligi see, et mingi muutub majaks ja auto. Koer! Koer. Ja siis, ma ei tea, noh, lõbus oli. Aga et ma arvan täiesti, et kui sa näiteks 2v2 teeksid ja kui sa näiteks teeksid couch versust, siis see võib kuidagi siuke päris mõnusalt elama hakata. Sest et mulle nagu meeldib, vaata siukse mängu puhul on oluline see, et need tegelased oleksid tuntud. Ja nagu Smashi puhul on see, et kui sa Nintendo maailmaga oled tuttav, siis sa tead neid aina. Aga kui sa ei ole, siis sa ei tea neid. Kui sa ei ole, siis sa tead vähemalt Super Mariot ja Soonikut ja teisi Mario tegelisi võibolla. Ja. No jah, aga Multiversus, papa, seal mängus meil, see on meie lapsepõlvna. No leia Eestist mõni, kes ütleb, et Steven Universe, God damn nagu. No Steven Universe võibolla tõesti ei ole väga. See on juba see uuema ja teema. Aga jah, selles mõttes mulle see täitsa meeldis. Ta on ju üllatavalt palju praegu mängijaid saanud omale kokku. Steamis oli mingi päris edukas värk, maatsin. Et ma arvan, et teie Saku originaali mitte hoiad olete vähemuses. Ei, no Saku originaal on tõesti väga populaarne. Olemegi ju selles, et Saku originaali jõuaks ju rohkem. Jah, iga tahes. Mina ei joo. No sina aja ei joo. Oi jah. Veel midagi? Jaa, teine mängutöö raames harjutata mäng mu jaoks. Mängisin esimest korda League of Legendsit. Issand jumal. Jaa. Raske oli. Ma tahtsin küsida, et mis mäng see on, sest tuli meelda, et see on see totalaadne mäng. Jah. Tegime, põhimõtteliselt harjutasime kogu seda tehnilise lahenduse süsteemi, tegime seal 1 versus 1
ja ma täitsa ootan põnevusega , kuidas Eesti tipud seda mängivad . selle jaoks , et New Yorki reis on ju ahvatlev mm . -hmm. Kuidas tundus ise mängides ? Kuna minu kolleeg Siim on , ma arvan , League of Legendsi peale võib-olla 5 aastat lükanud , siis ma pidin talle väga konkreetselt ütlema , et testime nüüd seda asja , sest et ta lihtsalt jooksis igas mõttes üle minust . aga nagu . Davai , Siim , järgmine raund teeme nii , sina oled silmad kinni . jah , ehk siis , et selles mõttes nagu , kui ma teiste mängude puhul ma umbes enam-vähem aiman , kuidas võib üks sihuke Eesti nii-öelda tippude vaheline lahing välja näha mm , -hmm. siis praegu selle 1v1 formaadi puhul ma tõesti ei kujuta ette seda , sest et sul on nagu nii-öelda need võidutingimusi , sul on nii palju erinevaid . ja kui sa oled väga hea mängija , siis sa ei ole mitte hea mängija ainult selles kontekstis , siis sa päriselt mängid hästi , vaid sa oskad ka vastast lugeda hästi mm . ehk siis , et mida ta teeb , kuidas ta teeb ja siis sa hakkad nii-öelda , on see reaktsioon ja vastureaktsioon , onju . ja ma arvan , et kogu selle turniiri põnevus hakkabki toimuma selles , ehk siis mis on kogu see tegelaste bännimine ja kuidas sa siis hakkad kohandama oma mängupilti vastavalt sellele , kuidas vastane mängib  et see saab , ma arvan , väga-väga huvitav olema . jah , mis ikka oskan öelda League of Legendsi kohta . alati selliste mängude puhul , kui keegi hakkab mingit Dotat või League of Legendsist rääkima nagu detailselt , siis ma olen sihuke lihtsalt , ma ei saa mitte midagi aru sellest mängust . klõpsid hiirt ja vaatad , kuidas tegelased teevad midagi . ma isegi kunagi üritasin Dota 2 näiteks mängida , absoluutselt ei saanud aru , mis seal tegema peab  see on okei okay. Kõike ei peagi kõike oskama . täpselt . Kellelgi veel mõni mäng hingel ? Eks saate lõpupoole saame hingeloovatest mängudest rääkida . no need on juba tuleviku muusika . Igatahes enne veel , kui me uudiste juurde liigume , siis Youtube.com/level1ee , seal on selline kena tore nupuke nagu join , sellele vajutades saate toetada meid , meie tegemisi , ligipääsu mustale saatele , striimide ajal kasutada meie lõhustega emojisid . ja seda võimalust on kasutanud juba Kadri , Mihkel , Heiki , Jutlustaja X , Rasmus , Andres , Örü , Rein , Donissium ja Rallih 007 , aitäh teile . ja aitäh Henri , kes meile sisukordi loob . Mitte ma loodan , et ta ikka see nädal , kui pohmas on , et siis võtab vähemalt hapukurki ja nagu hapukurgi vett nagu peale . ma loodan , et tal on , et see telefoni kadu ei olnud liiga suur probleem . ega hoop rahakotile . Youtube'is on ikka leitavad toredad vanad videod . täiesti lambist , minge vaadake klassikat nagu Guacamelee arvustust . meil on siuksed asjad olemas . väga hiidamast vaatamist ajast . kunagi sai tehtud . see oli tore mäng ju . see oli väga tuus mäng . Level1.ee , sealt võib praeguseks vast leida minu mulje , et Gotham Knightsi esimese 16 minuti kohta näidati gameplay'd . Oli aga sellest juba rohkem pikemalt artiklis . Ning... see nüüd tuleb 2013 aasta ja 2023 . 2013 2013 . Gotham Knights oktoobris . okei . vist oli oktoober , igatahes sel aastal . ja oktoobris oli jah . ja sel aastal , sel sügisel . oota , nii , kas läheb ära ? okei , ei taha . oktoober 25 . Ning mängud , mis kahe podcast'i vahel ilmuvad 5. augustil Retreat to Eden PC peal , 9. augustil Farthest Frontier Steam Early Access PC peal , Two Point Campus PC , Playstationid , Xboxid ja Switch . Seejärel 10. augustil Lost in Play PC ja Switch ning Pulling No Punches PC ja 11. augustil Rumbleverse PC , Playstationid , Xboxid . Arcade Paradise PC , Playstationid , Xboxid ja Cult of the Lamb PC , Playstationid , Xboxid ja Switch . mitte ükski mäng ei öelnud mitte midagi . või tähendab , okei , sorry , Two Point Campus , see ütleb . Seda õnneks tuleb Gamepassi . see tuleb Gamepassi jah , nii et . see Team Hospitali spirituaalne järg ei olnud see . ehk siis nüüd ole näha , mida see ülikoolilinnaku
nägemus suudab muuta. Vot siis. Aga liigume uudiste juurde. Hurraa, on kätte jõudnud erakordne juhus, kui me saame rääkida GTA 6. Jälle. Jälle, jah. Seda ei ole üldse viimasel ajal saanud teha. Sel korral on natuke rohkem põhjust, natuke rohkem rõõmsaid uudiseid tõenäoliselt. Bloombergis ilmus mahukas artikkel, kus eelkõige kirjeldati seda, kuidas Rockstar Gamesis on asjad paremuse poole liikumas, on kadunud liiksete ületundide tegemine, toksiline töökeskkond on palgatud rohkem produtsente ja kes see jälgiksid, et kõik saaksid nagu normaalses mahus tehtud, mitte ei peaks higimul otsa ees rabama, rohkem pööratakse rõhku töötajatele, nende vaimsele tervisele, rohkem puhkuse päevi ja mida iganes veel, et asjad oleksid paremad. Ja sellega seoses räägiti natukene Jason Schreieriga, räägiti GTA 6-est, mida see pakkuma hakkab ja siis mõningad kuulujutud, mis varasemalt on ringe teinud internetis, said siis näiliselt kinnitust. Üheks selliseks oli asjaolu, et mäng leiab aset Vice City's. Teiseks oli siis see, et on kavas tõepoolest mängu pidevas muutuses hoida, see tähendab siis seda, et sinna väidetavalt lisatakse hiljem mingeid piirkondi ja missioone juurde. Ja sel korral on väidetavalt ka rohkem maju, kuhu sisse jalutada. See, kus oli see eelmine, kui oli küll päris vähe neid. Kõdegi maailm on suur ja ilus lai, aga... Ma oleks isegi peaaegu endale GTA 5 vahepeal ostnud. Issand jumal. Aga kus oli selle majade sisse minekuga kogu see roleplay teema, seal on ju need mooderid teinud, ei jõhklab palju neid maju, kus sa saad sisse astuda. Siis see on nagu tuus, see nagu jätab küsimuse mulle, et nii nagu võikski olla. Aga kas seal on siis midagi näha ja teha ka? No mingid no põhimõtteliselt kogu see sinu ametkond, see politsei aaskond ja kõik mingid juksed teemad, et see ikka nagu elab täiesti. Vot siis. Ja kõige suurem uudis on asjaolu, et esmakordselt seeria kolme mõõtmelises ajaloos on mängitav mäng naisena. Kaks peategelast, üks neist on naine, selline kerge Bonnie ja Clyde'i situatsioon. Ja siis see on tuus. Ja siis sellega seoses jõuame tänase saate teoreetilise pealkirjani, kas tühistamiskultuur on jõudnud GTA 6 või midagi säärast. See on raudselt hea ja mahlane pealkiri, sellepärast, et paljud interneti kasutajad, nagu paljudele interneti kasutajatele kombeks, hakkasid hädaldama, et GTA on nüüd liiga woke, sest sa mängid naisena. Mitte minu GTA-s. Mina olen seda sorti mängur, kui mina saan, ma mängin alati naisena. Lihtsalt. Miks? Ma ei tea, nagu päris elus saab mehene nii palju mängitud, et tasakaalustaks seda natukene. Ma olen nagu naiskarakterina mängimist alati enda jaoks nagu põhjendanud sellega samamoodi, et noh, et igapäeva elus ma olen mees ja kuna tegemist on ikkagi nii-öelda videomängu, kus ma saan ükskõik mida teha, siis miks mitte naisena mängida. Ja kolmadisiku vaates mängude mängimise puhul ikka seal naise tagumik on ju lihtsam vaadata neid sadu tunde kui mehe tagumiku. Aga kui on ilus mehe tagumik too? Las aga... No jah. Vat siis. Tõenäoliselt ootame siis veel paar aastat. 2024-2025 on selline teoreetiline punkt, millal mäng võiks ilmuda. GTA 6. See on siis põhimõtteliselt 10 aastat peaaegu. 2013 ilmus see, aga siis üle 10 aasta. Aga miks mitte selles suhtes, et see ilmselt on jällegi väga suuremahuline mäng ja meil oli ju siin üks aasta see suur
mäng , mis , mida tehti ka , ma ei tea , mingi 10 aastat või rohkem . Cyberpunki mõtled ? ei tehtud ju . no eks ta jah , plaaniti . kogu see suur protsess tõenäoliselt jah 10 aastat , aga ikka sihuke , muidu on natuke vähem . enne veel , kui edasi liigume , siis internetis ka viidati asjaolule , et tegelikult teoreetilisel tasandil said sa naisena mängida ka esimeses GTA-s . või noh , sul oli vähemalt valikus mingid portreed ja siis su karakter oli nii või naa mingi pikslitest koosnev kogu , mida sa nägid pealt . kas GTA 2-s oli ka ? ja GTA 2-s oli ka vist jah . ei olnud , minu teada . kahes . sellest , seda mainiti korduvalt , et GTA 2-s oli ka naine . ja muidugi GTA Online ka , aga nii-öelda päris nullist loodud karakter oleks siiski GTA 6-s , sest muudes kohtades on ta sihuke silent protagonist . nojah , eks internetile ei meeldi , et kui naine ja ta väidetavalt on veel latiina ka , et issand jumal , kutsuge pitchfork'id välja ja paneme ka Rockstari põlema . Pitchfork . kolm karakterit niikuinii , mis vahet seal on , et . aga noh , mõni asi ei muutu kunagi . ei , saab olema huvitav , saab olema põnev . eks nad pidid oma seda valemit lõpuks muutma ka . aga vahepeal jääb ikkagi see selleks samaks , et su põhimõtteliselt lugu jookseb paralleelselt kõikide erinevate tegelaste silmade läbi ja siis sa saad nagu GTA 5-s saad hüpata nende erinevate tegelaste vahel . ilmselt on , kui sul on nagu mitu peategelast ju . aga samas , kui see on nagu sihuke , kui seda iseloomustatakse kui Bonnie ja Clyde'i dünaamika , siis äkki nad liiguvad koos . äkki tuleb koop , võimalus . võimalik , see oleks päris tore . teatud missioone koos mängida . Split screen'is . rohkem tuua seda online elementi siis sinna single player'isse sisse , seda nad võib-olla siin nagu peavadki lekete alusel silmas , et me uuendame kogu aeg kaarti , toome sinna asju sisse . Skate 5-s nad ei teinud seda kordagi , kui me räägime siin offline mängust . jah , eks näis . Veel huvitavaid asju . Meta tegi midagi väga veidrat . Tahab väga meta lüke ja nende virtuaalreaalsus peaseade Quest 2 ja ülejäänud need Questid ka , Quest 2 ja siis selle erinevad versioonid . Kõik tõusid hinnas $100 võrra . Arvestades seda , palju nad praegu igakuiselt nii-öelda oma sellesse metaversi nägemusse raha kühveldavad , siis no midagi nad peavad tegema , sest muidu lihtsalt aktsia kukub . see on geniaalne lihtsalt , et sul on asi , mis nõuab , sul on metaversum . See metaversum nõuab VR peaseadet . Sa tahad , et metaversum jõuaks võimalikult paljude inimesteni . Yeah. mis tähendab , et see seade peaks olema võimalikult taskukohane . ja siis sa mõtled , et heakene küll , aga teeme selle kallimaks . ma ei ütle , et Mark Zuckerberg alati õigeid otsuseid teeb . meil on siin metaversumi osakond , mis kaotab mingi miljardeid dollareid mingi lihtsalt sihuke allakäigu teel . aga kuradi , äkki see on hea lükk , et me tõstame enda seadmete hinda . Aga sest kõigil on nii palju raha . Tuues jälle paralleeli Ready Player One'iga , seal jagati seda nii-öelda mängu sissemineku seadet ilma rahata . No vot siis . aga nüüd , kui Quest 2 on kallim , siis vähemalt sa saad selle kallima ostuga kaasa Beat Saberi . vähemalt esimesed ostjad saavad . Mingi teatud limiteeritud ajaks  kusjuures mul on küsimus , Ants . $100 mäng . kas see Quest on parem VR-i seade kui näiteks Valve'i oma või mitte ? Ei pidanud olema , selles mõttes , et Quest on nagu , ta on mugavam ja seal on ka need versioonid , vaata , kus sul ei ole ju vaja eraldi arvutit , et saad põhimõtteliselt nagu selle peaseadmega ise . Et nagu põhimõtteliselt nagu Valve'i seadmed on ikkagist nii hardcore , et sul on vaja ju , kui sa tahad ilma juhtmeta mängida , siis sul on eraldi mingisugust kolmesotist mingit plokki vaja sulle sinna taha taskusse ja okay. Et Valve'i seade on , ta on tehniliselt kvaliteetsem , aga ka hinnasilt on kõrgem . Ehk siis pigem nagu , mis Meta proovibki teha , ongi see , et ta pakub nii-öelda nagu
vähem tehnikanõudlikule kasutajale võimalus saada ka VR-kogemus kätte. Mm-hmm. Aga kui sa sihuke VR-entusiast oled, siis ikkagi tahad ju seda kõige-kõigemat omale. Ja no, seal sa võid ju mingisugune 2-3 tonni ees ka omale mingisuguse peakomplekti mm-hmm. osta. Ja kui sul on see kas või see 2-3 tonnine peakomplekt, siis sa saad ikka liituda metaversumi koosolekutega ja presentatsioonidega, kus ainult vööst ülepoole eksisteeriv Mark Zuckerberg ja Neil deGrasse Tyson räägivad sulle kosmosest ja näevad ilgelt koledad ja odavad välja. Just. See päris, ma nägin seda videot päris ülge oli. What the fuck, nagu see on tulevik. Kas see Questiga on siia maani see teema, et sa pead olema kogu aeg selle Facebooki kontoga sisse? Ei, see... Võtsid maha ja nüüd on lihtsalt Meta konto või ei mingi muu Oculus konto või mis iganes. Questi konto. Kurat, need nimed on nii palju, neid on nii palju ja... Joh, Heidi. No jah, seal ongi see oma ikkagi see ökosüsteem läbi, mille sa need mängi asju saad sinna peale. Et selles mõttes, et see välvi seadmed on nagu avatumad olnud, et seal sa saad ikka pirada ka asju kui väga vaja. Wow. Oleme ideaal. Aga kui me juba kosmose teemadele läksime, siis... Jah, mõlemad on kosmose teemalised, väga hea. Kosmose teemaline on ka Star Wars Knights of the Old Republic, mille uus versioon kuulutati välja eelmisel aastal. Kas see aasta ei olnud? Või sel aastal? Igatahes see kuulutati välja mingi PlayStationi showcase raames. Pidavad vist esimesena PlayStationile ka jõudma PS5 peale. Asper Media seda tegi, aga nüüd väidab Bloomberg, et see on pandud pausile, see projekt. Ja keegi tea millal ja kas seda jätkatakse. Toodi põhjus ka välja? Ei. Okay. List jäi pausile, samal ajal mingid Asper mitte ei kuulnud kellegi alla ka või? Embracer Groupi. Okei. Okay. Vist. Või ühesõnaga, või kellegi alla, kes kuulub Embracer Group. Igatest kuskile ta kuulub. Mm-hmm. Nüüd on jah mingi väga, väga palju neid mingid Linuxi porte ja asju ka teinud. Vabandust, pronounce Aspire. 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 Ja 2021 veebruaris omastati Embracer Groupi poolt ja nüüd on nad Saber Interactive osa. No võt. Siuksed lood. Cool. Ja lisaks veel kosmosest nii palju, et Disco Elysiumi loojad, Saum Studio, endine Eesti nüüdne rahvusvaheline videomängustuudio, otsib uut värsket verd. Võibolla tegeletakse uue mänguga. Ja siis osad inimesed, keda otsitakse, eelkõige kunstiinimesed peaksid siis oskama ka luua ulmelisi keskkondi ja interjööre. Hmm. Mõtlesin, et nad palkad inimesed staadia port teha. Google Stadia, mis ei ole surnud, väidab Google, ja mida kohe kindlasti ei panda kinni, mis siis, et lekked väidavad vastupidist. Aga Google ütleb, ei, meil on väga suured plaanid, me lihtsalt tõmbame igalt poolt koomale, sellepärast, et... Lihtsalt sulgeme servereid. Lihtsalt sulgeme servereid, et teile paremat elamust pakkuda. Täna tuli uudis välja, et Tencent ja Logitech arendavad koos mingisugust voogedastus mängu platvormi, rääkides Google Stadiast. Tencent ja Logitech... Kõlab huvitavalt, aga see on jälle see küsimus, et vaata neid nagu üritajaid on nagu nii ropult palju. Mm-hmm. Kas see Amazon Luna või oli Amazon Luna? Luna, jah. Kas see veel eksisteerib? Keegi ei räägi sellest, ma ei ole mitte kuskil kuulnud kedagi rääkimas sellest. Kus juures sama, isegi mingid uudiseid ei ole näinud sellest. Mm-hmm. Tundub nii. Ühesõnaga täna tuli jah see, et partnership Tencent Games ja Logitech to bring a cloud gaming handheld to market later this year that will support multiple cloud gaming services. Eks siis neil on platform, mis võimaldab teisi platforme kasutada. No hiinlased teevad nii asju. Mm. Jah. Igatahes me läksime praegu Amazon Luna lehele ja siis
reklaami mulle Prime Gaming Channelit . Võtab sõnatuks , et reklaami mulle Prime Gaming mänge , mis , kus sa saad mängida näiteks Garfield karti . palun ei . See on üks nendest neljast mängust , mis on kohe esilehel olemas , mida , mida Amazon arvab olevat hea müügiartikkel nende platvormi jaoks . Teised on Control , Mist ja Steel Assault . kusjuures nad ei küsi otseselt väga palju kuutasu ka . Luna pluss on näiteks $10 kuus , jah . Ja siis Family Channel on kuus . aa , okei , siin on nagu vist , et see Family oma , siis on vist see , et sa saad ainult nagu pere neid mänge mängida , okei . Garfield ja Battle Bikini Bottom ja B-Simulator ja väga , väga ägedad asjad . Anyhow , sellised lood . jah . head uudised on aga ka äkki järgnevad , et esmalt Mario kart 8 Deluxe DLC järgmise laine kuupäev selgus . või õigemini , see kuulutati välja , et järgmine laine on kohe-kohe tulemas . Seal on 8 rada , üks oli vist täiesti uus . Võimalik . Ja nüüd ma ei leia , kas siin oli kuupäev või mitte . Joh , ei tea . siin on lihtsalt wall of text . aga kuidas teil läheb ? meil läheb hästi , jah . kusjuures ma ise vaatan ka praegu seda . ja ma ei leia kuupäeva . Joh , ei tea , ühesõnaga lihtsalt anti teada , et tuleb . Lihtsalt tuleb . Aga vähemalt asi seegi , sellepärast et senimaani oli võrdlemisi palju vaikust . Siin ei ole mitte kuskil kirjas , väga hea , tuus . Teine hea uudis on see , et Valve on natukene lahendanud erinevaid tarneprobleeme , mis tähendab , et kõik , kes on endale Steam Decki tellinud või õigemini ootavad järjekorras , et saaks sellest raha välja käia , saavad võimaluse seda varem teha . kusjuures ma eile kontrollisin , et ja varem kätte ka saad selle masina . Et järgmised tellijad nüüd saavadki siis neljandas kvartalis oma seadme kätte . Et siis järelikult meie Steniga saame selle varem kätte . no sina tõenäoliselt kindlasti . see on ikka nagu , ma saan aru jah , kui sul on popp-toode , nõutud toode , aga lihtsalt see kuidagi see tootmisprobleem kui selline on , noh . aitäh , koroona . Kusjuures mul tegelikult samas on nagu tekib see küsimus , et vaata , kui nad nüüd hakkavad tootmisega kiirustama , et huvitav , palju see nagu veaprotsent suureneb seal . Ma ei tea , kas nad saavad lubada omale sihukest asja . ei . et kui sa mõtled näiteks seesama , et ma lugesin just pealkirja , et mingi Sony lubab jõuludeks PlayStation 5 tootmist suurendada sellepärast , et siis umbes , et kui sa seni ei ole saanud , siis võib-olla nüüd saad , onju . et noh . samas ma olen nagu seda mõelnud , et mul ei ole mitte kordagi ette jäänud see , et Steam Decki mingeid nagu esimese paari kuu jooksul ei ole mitte kellelgi see seade ju otsi andnud  seal selles mõttes kirjutatakse ikkagist probleemidest nagu see temperatuur ja siis see SSD kette vahetamine , mingid siuksed asjad onju . aga siukest nagu mingit märgilist asja nagu see põhimõtteliselt iga esimese põlvkonna pultidega on , et tekib mingisugune driftimisprobleem , et seda tõesti ei ole kuskil öeldud . aga samas Valve on ju varem ka pulte tootnud , nii et see ei ole nende esimene kord . No riistvara ka selles suhtes või noh . aga noh , selles mõttes , et riistvaraga neil on jah , seni on nagu ei ole kõige paremini läinud . ma ei tea , miks , aga mul on nagu hull elevus selle seadme puhul , sest mulle , noh , siis kui ma paar päeva proovisin , siis jäi nagu nii positiivne see meelestatus selle seadme puhul . That's how they get you . Et see on see , et ma olen ilmselt see sihtrühm , kes tahab nautida arvutimänge käsikonsoolil . mina nagu näen ennast kasutamas seda kui lihtsalt nagu tehnika huviline , ehk siis mul on nagu huvi selle vastu , selles kontekstis , kuidas see nagu see riistvara on tehtud . aga nagu igapäevase mänguplatvormina mina seda enda jaoks ei näe .
No jah, vaadates, et sul on nagu päris korralik arvuti ka laual, siis loomulikult mitte. Jah. kui mul oleks ka 30-80 Ti arvutis ja mis iganes sul see proses seal on, et siis ma ilmselt mõtleks ka, et mul ei ole seda vaja. Kas sa lihtsalt vaatad Steam Decki ja mõtled, et siin ei ole vesijahutust, see ei paku mulle väljakutseid? Ma mõtlen lihtsalt selle peale, et nagu mängud kui audiovisuaalne meedium ja ma tahan seda mängida võimalikult suurel ekraanil ja võimalikult heade kõlaritega. Ja nagu, noh, see on see, et miks ma olen Steam Deckil on väga okeid kõlarid. No, ma sain... Sa võid kõrvaklapid ka panna. No, ja kõrvaklapid on ebamugavad mu jaoks jälle. Ehk siis ma sain just omale ProGearsist Adam Audio studio kõlarid testimiseks ja nagu mine mujale, kui hea need anna. Ja siis nagu miks ma armastan ultrawide on selle... Noh, lihtsalt ma ei saa konsooli peal mängida, sest konsoolid ei tuhat ultrawide. Ja noh, elitist vaata. Ragnar, esimest korda selle saate ajal on vist sinu tiitel ohus praegu natukene. Kus juures mul tekiski küsimus, et kas Ragnaril on ka ultrawide monitor? Ei ole. Pole kunagi kasutanud ka. Ma ei oska arvata, kas ma sellega ära harjusin. Mis kuradi elitist? Issa on niimoodi. See tundub nii veider minu jaoks ultrawide. Mida asjale harjuda? Selles mõttes, et nagu kõik muu on pööbel. Kuradi minge tagasi linnamüürist välja poole ja jätke meile meie ultrawide'id. Tähendab mulle vabandust, te ei saa aru sellest. Sulle, jah. Ma ei tea, see tundub kuidagi, mängimise jaoks tundub kuidagi liiga... Mida seal harjut on, siin lihtsalt näed silmadega rohkem. Sa nagu sa kasutad ära omaste silmavaadet. See tahab, mul on jumala suur miinus. Silmavaade ei tähenda minu jaoks mitte midagi. Prilli raam jääb ette. Prilli raam jääb ette, jah. Prilli raam jääb ette. Pime nurk lihtsalt. Kõik need ultrawide ääred jäävad varju. Kui ma mängin, siis ma tahaksin näha vaata kõike nagu oma silme ees. Mitte niimoodi, et aah. Aga sa võiksid laske teha ma need prillid, kus sul vaata külje peal ei ole seda raami. Ja see on üleval alla ainult raamid. Siis nagu kõdagi... Või siis mängid ainult automängija ja sätid enda FOV niimoodi, et need postid oleks ka sul niimoodi õigetes kohtades. Kattuvad. Jah. Aga jah, eks see arvuti mängimine ole kallis lõbu. Teate, mis veel on kallis? No. Gamescomil enda videote näitumine. No nii. Kui kallis? See oli väga tuus, kus ma ei ole varem märganud, et siukestest asjadest nii avalikult ja nii konkreetselt siltidega räägitakse. See oli tõesti, jah, kuidagi värskendav. Jah, see on... ühe minutiline trailer Gamescomi Opening Night Live ülekandel on umbes 125 000 €. Mis see kurat? Aga arvestades vaatajate hulka ja arvestades kogu olukorda, kus on nagu mängumeedia on pööratud selle peale, siis ma arvan, et see hind on isegi väga, väga mõistlik. Ja seal oli ka välja toodud see sama, et sul paljudele treileritele pakutakse seda kohta soodusinnaga ja pakutakse ka nii-öelda ilma rahata. Ehk siis, et see on see, kui sa ala teed järjekordset, ma ei tea, Call of Duty't on ja tahad väga seda kohta sinna saada, siis sul on, et see on nagu see maksimum hinnasilt, aga sealt alati nagu, et kui sa oledki väike indie arendaja, teed väga lahedat mängu, siis sul on võimalik nagu mingisugused muid asju sealt saada. Kui Jeff Keelil on sinu vastu boner, siis sa saad tasuta. Ja. Hideo Kojimal on tõenäoliselt siuke kuriti elu lõpuni lihtsalt tasuta näitamine Gamescomil. Ilmselt küll, jah. Aga siis seal samas oli ka tegelikult ju Gamescomi need messiala ruutmeetri hinnad toodud välja. Siniks kui nii sa otsid, siis võrdluseks veel neid treilerite klippe 30 sekundit on 85 000 € alates ja 90 sekundit selline 165 000. Päris rits. Ehk siis Gamescom ei ole mõeldud väikestele indiüritajatele, unless sa oled hea sõber Kiili jaoks. Või siis sul on mingid räiged sponsorid taga. Seda ka. Gamescomi messi alal kõige odavam lahendus on
terrassi stand , ma ei tea , kus see isegi kujutab endast ette , aga seal on õues 150 eurot ruutmeeter . tahtsin küsida , et kas kõige odavam koht on Jeff Keighli voodis see on see kõige kallim , vaata , eluaegne trauma , psühholoogi juures käik , hakkad sarimõrvariks . Hinnalt on odav . ehk siis põhimõtteliselt alates 150 eurost ruutmeeter ja kui sa võtad üle 500 ruutmeetri pinda , siis sa saad soodustust . Oh boy ! ehk siis need meeletud , need mingid FIFA ja Battlefieldi . No see on siis üleüldiselt EA ja Microsoft , nemad on olnud need kõige suuremad seal . kes nagu võtavad lihtsalt ühe sellest messihallist pool enda alla . siis see vist oligi äkki mingisugune 1000 ruutmeetrit või ? Mine sa tea . ma arvutan praegu 100 ruutmeetriste korterite järgi mitmes korteris ma olen külas käinud Gamescomi raames . ja näed , et need alad on seal suured ja arvestades seda , et nad mingisugune 400 000 inimest ootavad sinna see aasta , siis noh , ütleme niimoodi , et igal inimesel on vähem kui 1 ruutmeeter seal seda pinda . jah . Gamescom toimub suhteliselt varsti . augusti lõpp . Dates 24. august kuni 28. august . päris hilja võrreldes varasemate aastatega vist . igaks juhuks tooks siia väikse võrdluse , et kui palju maksab selle aasta sees siis 30-sekundiline filmitreiler Superbowli ajal . see on siis 30 sekundit maksab 6,5 miljonit võrreldes eelmise aasta 5,5 miljoniga et see , mida Gamescom tegelikult küsib , on lummekosta , et see ei ole mitte midagi , see ei ole raha . sa pead arvestama sellega , et Superbowli ei muidugi , see vaatajaskond on ikka hoopis teine . teine asi on see , et kui sa nagu ostad avashow's omale treilerpinna ja su avashow on ala mingisugune 2,5 tundi , onju , et sul tegelikult seda reklaamipinda kui sellist on seal tunduvalt rohkem võrreldes Superbowliga , kus sul ongi ala , ma ei tea , 3,5 aega või 4,5 aega , onju , kus sul on siuksed mingisugused väiksed tsüklid , kus sul nagu reaalselt üks asi on see reklaami näitamise maksumus , teine teema on see , kui palju sul nagu rahvusvahelised ettevõtted kulutavad nende Superbowli reklaamide alla , sest see on ju alati nagu noh , sul ju mõte nagu selles mõttes sama , et suur sündmus ja , aga no mõte on selles mõttes sama , et see 30-sekundine treiler jookseb ühe korra väikses ajaaknas , aga ja no selles mõttes jah , nad on ikkagi erinevad , aga hea võrdlusmoment siiski . huvitav , palju E3-l maksid , kas E3-l oli ka vanasti mingisugune opening show või ? Ei . seal sul ju põhimõtteliselt iga pressikas on enda avamisega . ma ei mäleta enam , E3 pole ammu toimunud , et . aga see-eest järgmine aasta toimub . ja seda teevad samad inimesed , kes korraldavad PAX-e , mis on võrdlemisi hästi vastu võetud senimaani . nii et eks näis , äkki tuleb Redemption Story . ja siia lõppu veel augustikuu PlayStation pluss ja Games with Gold mängud . Xbox'i pakutav on tunduvalt kesisem , seega alustame sellest , seal on oota , selle nimi on midagi väga veidrat . Joh , Heidi , ma isegi ei leia neid , need on nii halvad mängud . Kaliko , Scourgebringer , Saints Row 2 ja Monaco , What's yours is mine . Monaco oli täitsa tore mäng . Monaco oli täitsa tore jah , aga minu arust Monacot ja Saints Row 2 on nad nii vana juba varasemalt pakkunud Games with Goldis . Need on mingid Epic Games'ist ja siuksest kohtadest ka niikuinii korda . ja , ja need on siuksed mängud , et teevad ringe . litsid öeldakse selle kohta . ja see on siis eelviimane kuu , kui on olemas ka Xbox 360 mängud , sellepärast et alates oktoobrist enam neid ei pakuta . oota , aga siis antaksegi lihtsalt kaks mängu vist jah . okay. aga no samas , et see teenus ei ole kunagi olnud selle eesmärgiga , et sa saad tasuta mänge . et see oli kogu aeg kuulsalt .
vot siis , ja PlayStation plussis , see on siis essential , ehk siis kui sul on need kallimad , saad neid nii või naa . Tony Hawk's Pro Skater 1+2 , PS5 ja PS4 versioon , vaata , mis sa tahad . Yakuza Like a Dragon ehk Yakuza 7 , täpselt samamoodi PS4 , PS5 versioonid ja Little Nightmares PlayStation 4 versioon . täitsa hea lugu . see on , seal on päris hea . ma just mõtlesin , et või noh , pikalt olen vaadanud , et tahaks mängida Tony Hawk'i PlayStation 5 peal , aga mul on nagu plaadiversioon , ma ei viitsi plaati sisse panna . aga selles suhtes plaadiversiooniga sa ei saa ju 5 versiooni . Minu arust peaks saama . kas ta , minu arust oli niimoodi , et ta läheb sulle alla ikkagi 5 versiooni . sest isegi isegi Xboxil on see , et mul on plaadi peal Xboxi variant ka olemas ja kui sa tahad seda next gen uuendust , siis pead mängu uuesti ostma . Purchasers of Tony Hawk's Pro Skater 1+2 for PlayStation 4 on disk can upgrade to PlayStation 5 through the PlayStation Store . ehk siis saab . okei . Players will then use the game disk to download or play the game on PlayStation 5 . ehk siis saad . mul on ka meeles , et PlayStationiga oli see nii . aga huvitav , et nad sellega niimoodi siis tegid , Xbox jäi seekord tühjade pihkudega . jah , vahel peab tühjade pihkudega ka jääma keegi . Kõik ei saa olla võitjad . Kõik ei saa olla täis pihkudega . okei . maailm peab olema tasakaalus . Sellised olid uudised , aga jätkaks veel natukene mänguliste teemadega . aasta 2022 on hirmuäratav kiirusega liikunud , me oleme juba augustikuus . See tähendab , et vaid mõned kuud on lõpuni jäänud . Võtame kokku need mängud , mida me alles jäänud aastanumbrilt veel ootame . Ragnar , miks sul on 5 , kuigi ma ütlesin , et 3 on vaja ? kas sa pole koolis käinud ? sest ma astun raamidest välja , olen revolutsionäär . ei , tegelikult ma lihtsalt 5 on sellepärast , et 3 on , 3 on nagu päris uued mängud või siis noh , järjed . ja 2 on siis vanad asjad , mida tahaks proovida . et need ei ole uued mängud , mis tulevad selle aasta jooksul välja , need on vanad mängud uuesti . et seal on ikkagi erinevus on sees  ma tundsin , et ma pean nad ikkagi ära mainima , et ma arvasin pärast jääb meelest ära , et kuna Marvel Spider-man Remastered tuleb PC-le , siis seda ma kindlasti arvutin , mängin uuesti . ja Last of Us Part 1 tuleb ju see remake , remaster , mis iganes selle ametlik nimetus on , PlayStation 5-le . PlayStation 5-e mul ei ole , mis tähendab , et ma vaatan eemalt , kui ilus see on ja ootan PC-versiooni . Oota , mul tekkis korra küsimus , kas see Spider-man remaster , kas see mitte ei ole nüüd see nii-öelda PS5 variant ? jaa , see on see PS5 variant , jah . nii et Ragnar , sa ei ole seda üldse mänginud ? ei . see on uus mäng sinu jaoks . see on täiesti uus . see on täiesti uus mäng . loigud näevad loikude moodi välja , RTX muudab kogu mängu , ei tegelikult see näeb suht identne välja . Nad panid lõpuks ometi loigud tagasi mängu . jaa . It's complete again . ja kui Peter Parker ennast täis laseb , siis seda niiskust on näha tema kannidel . ja me kõik teame , et ta teeb seda kogu aeg . no olgem ausad , tal on väga keeruline see kostüüm ära võtta . ma tahaks öelda , et see on küll mäng , mida ma arvan , ultrawide'i peal on väga mõnus mängida . Sellel on ultrawide'i tugi olemas , vastab tõele . oot . aga nüüd need päris mängud . Päris valikud . Päris mängud panin siis Plague Tale Requiem , sest vabandust , oota , ma segan vahele , Allan , ta ei valinud mitte 5 , ta valis 6 , sest siin viimane on kaldkriipsuga 2 mängu . jaa , sest nad on samaväärsed . sa jagavad ühte kohta , vaata , millest aru ise . kas te ei ole Eesti kriitikute aastatoppe vaadanud ? Ragnar ei saanud jälle ülesandest aru . Eesti kriitikute aastatopid on alati filmidega niimoodi , esimesel kohal on pandud jagavad kolme kohta , esimest kohta 3 filmi , teisel kohal 4 filmi . jaa , aga sellepärast ei saa aru . loegi neid peale Eesti filmikriitikute . jah . Ragnar , kas sa oled kunagi mõelnud , et äkki on probleem sinus ? äkki sina oled see , kes nagu soodustab selle olukorra tekkimist ? no ma ei tea , Ukrainas on sõda , ma arvan , et see ei ole nüüd väga suur probleem . selle üle ei ole hea naerda praegu , aga mida kuradi . miks te naerate ? kus oh. ? igatahes . ei saa nii . ühesõnaga , sinu mängud on ? Plague Tale Requiem , kuidas sa hääldad seda , peaks nüüd välja tulema oktoobris , oli viimane kuupäev .
nii , üks . ja issand , ma kaotasin selle täbi . Vot , God of War Ragnarök , mis tundub nagu no-brainer niikuinii . ma hakkan seda mängima , ta oli vist novembris . hea küll . kaks . ja Evil West . seda ma olen vahepeal nüüd jälginud , sest Flying Wild Hog on äge stuudio tegelikult , mida nad tegid selle Shadow Warrioriga . ja see tundub sihuke lahe , ma ei tea , single player versioon sellest , okei , tal on multiplayer mode ka olemas . sellest Remnant , mis see oli , From the Ashesi stiilis , kolmanda isiku vaates , kesk-läänes kuskil , USA kesk-läänes , siis American Frontier tapavad vampiire meenutab neid vanu filme , see nagu see Near Dark näiteks , et see nagu õigest kohta nagu kratsib , et metsik lääs , vampiirid ja mingi suure relvaga vend ja gameplay'd näevad siiamaani ikkagi väga ägedad välja . see oli , ma kaalusin ka selle lisamist enda nimekirja , aga kuna mul oli ainult piiratud arv kohti , täpsemalt 3 , siis ma ei pannud seda siia kirja . no ilmselgelt sa ei suuda nagu raamidest välja astuda . mida sa teed ? reeglid on mõeldud purustamiseks . ja mis su viimane teine Evil West / Goat Simulator 3 , millest ma sain teada siis , kui see , kus iganes , mis üritus seda välja kuulutati okay. . Ma ei tea sellest mängust mitte midagi , aga ma eeldan , et ta on nagu esimene , et ma kindlasti tahan teda mängida ainult sellepärast , et headbutt ida seal , ma ei tea , inimesi ja teha lollusi . Jeesus Kristus , Allan . jah , ütleme niimoodi , et ma muutsin mingi hetk muutsin enda listi korra ära . aga Soulhackers 2 on mul hetkel sihuke kõige suurem ootus , noh , see muidugi ilmub juba sel kuul kirjade järgi , et ta on siis Atluse järjekordne Jaapani rollikas jälle siis... üks anime bullshit . jah , jälle üks anime bullshit , kuhu 60 tundi vähemalt maha matta . see näeb kena välja . see näeb kena välja , ta tundub huvitav . esimene osa on , nii palju , kui ma seda mänginud olen , on ka väga tuus , nii et ma ootan sellest palju , eks näis . pluss see , et ta tuleb Xboxil ka välja , mis oli minu jaoks üllatus . aga noh , Switchil ei tule jälle , et võib-olla kunagi hiljem  ja siis ootan Teenage Mutant Ninja Turtlesi Kawabanga Collectionit , mis on siis kõik need vanad NES-i , SNES-i , GameBoy ja arcade'i Turtlesi mängud . tundub sihuke hea nostalgia onamine . no nii on , me oleme võtnud sihukese sõna kasutusele nagu nostalgia onamine ja siis kolmas mäng on Return to Monkey Island , mis on siis Monkey Island 2 , vist oli LeChuck's Revenge , eks yeah. . selle otsene järg siis , et olgugi jah , et ma ei ole siiamaani selle visuaalse stiiliga rahu teinud , siis ma olen üsna kindel , et see mäng ise on väga hea . Ja siis , mis seal listist välja jäi , neljas mäng . miks see teeb , miks te ei saa üle hakka peale . täiesti lõpp , noh . listist välja jäi 10 mängu , nii , väga põnevil . 10 mängu , jah , ei , ma tegelikult ei ütle , see küll . väga hea , õige . Leave it like that . Return to Monkey Island oli minu nimekirjas ka täitsa olemas , see veebilehe demo , see hästi basic demo , mis neil on . juba müüs maha , tundub nagu olevat nagu sihuke hästi humoorikalt kirjutatud asi . Mulle visuaalne stiil sobib , minul sellega probleeme ei ole . Ma ei tea , kas ma jõuan muidugi enne mängu ilmumist vanu mänge proovida , aga eks näis . Teine asi , mis on nimekirjas , on Hogwarts Legacy , see on see Harry Potteri mäng , mis aasta lõpus peaks meieni jõudma  lubab sul seal sigatüüka õpilaseks kehastuda ja teha kõike seda , mida raamatutest , filmidest nähtud , loetud , kogetud . ma ei tea , tundub tuus . ja kolmandaks valisin Marvel's Midnight Suns , mis on siis , oli Fireaxis vist see stuudio , X-komi tegijate taktikalisem mäng , ehk siis natukene vaheldus nende kolmanda isiku vaates Marveli mängude keskele . ma vaatasin hiljuti mingeid mänguvideoid ka ja tundus nagu hästi palju erinevaid viise
kuidas vaenlastega madistada, saad keskkondi kasutada ja igasuguseid erinevaid võimeid on seal arvukalt pakkumises, nii et tundub olevat midagi ägedat. Kus juures ma kuulen sellest mängust esimest korda ja hetkel vaatan seda, tundub täitsa tuus. Mm-hmm. Seal on mingid hästi veidrad kollased kostüümid, aga ma eeldan, et seal saab normaalsed kostüümid ka panna tegelastel. Mm-hmm. See meenutab, need kollased kostüümid meenutavad seda, mis see oli see... Issand jumal, oligi vist Marvel's Avengersi mäng ka? Seal ei olnud kollased kostüüme. Ei olnud või? Ah, ei, see, ma ajan selle kuradi Guardians of Galaxyga, seal vist ikka ja, mingi sai kollased kostüüme. Jah, seal sai tõesti, jah. Seal oli lahti lukustavad siuksed. Vot! Andri, kas sul on kolm mängu? Minul oli Saints Row, siis mul oli uus God of War ja siis ma jäin seal korraks mõtlema The Last of Us'i peale, sest et ma lihtsalt tahan näha, mida kuradit nad teevad selle mänguga. Mhm. Mis sa ikka teevad? Sama mängi ja... Ei ole sama mäng. On küll! Nad ütlevad, et see ei ole sama mäng. On küll, Leketausel pidi olema gameplay täpselt üks ühele, lisatud on mingid lisaanimatsioonid. Sa valiki kolm mängu, mitte ei vali. Aga mis su neljas on? No, miks su neljandat ei ole? Ei, Andri, kus su kuus mängu? Mis su vanad mängud on, mida sa tahan uuesti mängida? Jopp, Antonio. Mis on need järgmise aasta mängud, mida sa juba ootad? Jaa, aga mille sa nagu salaja paned siia? Mis on need 2022 mängud, mis on edasi lükkatud aastase 2023, mida sa tegelikult tahaks sellel aastal mängida? Oi, Blinn. Võt, sellised olid mängud, mida meie ootame. Jäta alla kommentaaridesse need mängud, mida sina veel alles jäänud aastalt ootad ning kohtume juba järgmisel nädalal. Ja tuletame meelde ka naissoole suunatud küsimust. Millise mängu voodipesu ei ole Tõrnov? Tšau. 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 Tšau.